tonyore emeteye na indigenous ne chingiti chichoro sana chitokonye erinde kwa attract tourism to our country because tourism economic activity which can eroro kwarorire bono asayi okonyoranga nonye ne enchare igerenene asayi okonyoranga nonye enchare emache taiyo mbura teri gotwororo kwarorire emechando nere yitobwate buna boni ya ase environment na ndina sense yetu ya Kenya igo unapogo tebanga buna rigwa chakanya sae itangani naye tomwa mwanya bantu emeremo yo korinda ebintu bitoetana ine emerema toetemenene ne yo korinda ebintu biri bitoetana ine naboigo engane yega ya climate change buna tonyere ko batokororanga no mochando monene ogendrete koba ase osogendrete kore tobo kongu buna bona rire rikonya bonchureria nabono mate chinse chinde nchiroro boni gachi atwariro murakero mo omutambe boni ga balancing eri kwanyoranga teyo due to climate change kero kende ase community itose amate yaitu ngaki okorengereri climate change ye egoja ya affect yanene gusi ya itogai ne ikorona tenga ngwa ege wa affect economically and also socially ngwa affect yeri bono kwanyoranga for example when ekero toko buturi meterio karioka okonyoranga bono ndo gwa timbura kwarariti omorakerocha nono gusimeke bimeri igekobanga igekoba komu ikiagera ntobwati imbura na ande kwanyoranga climate ikego change kwanyoranga kare meteta iyo liberere likobororo lire igoro mono lirigo chiria make ecosystem ya change kwarariri bono kwanyoranga mbura teyo ndagera teyo kwarariri kwanyora abantu bone bako walk long distance kolikia maji bako walk long distance enjara yacha kwanyoranga abantu ngo kubali sengencho yenjara abantu ngo kubali sengencho bako ati maji bakonye none ne metu chituge chitotugete okonyoranga chiakure sengencho tobwati maji tokochia kwarariri ebintu bune nende twanyora imechande ye twanyoranga nonyeso ilerosho kwanyoranga bono mukundu tokabwati boto ngakire ndora asimeke bituma oboto butopota iyo mukundu byame gosobori gosama toke noroche bimeri ao buna gusigaiga kwanyoranga bono ntobwati ndagera twatwara food shortage boneka twatwara food shortage kwanyoranga omuchando soire ase community yetu ya nande twarigererio omuchando ri ndi toranga ekero utokumbire intubona kero twachakire konya koita iminyamiri ekero twachakire konya kobuta budori emeteri iganone indigenous trees ekiga chikore osia mario kwanyoranga nonye bali bakurukunga herbalist mbali konyora nona mariogo barachi gutangasa gose nande ekero korigereri mononga in manufacturing ya amariogo it is from trees kwarari one twanyora to affect economic and social. Another thing kindenaringe koteba nikia desertification. Eyibono okonyora emechando eyiga yo amagima aita gusira okonyora amagima yemetugo yaitu totugete agusira kwanyoranga bune community twairanirense economically and even socially. Ntumanyite ngwa kwana ngane yabasubati kogenda roche koya macha satambe ubega ntumanyite nga basubati ngonyara ko babere bakoba affected ye mase ye moko bwatekana namangana ya climate change. For example omara kero chire
basubati abana bakogenda rocha atambe anene mono risa bumaria abokonyara omonto agotara ogenda koria amachare ayokonywa ando utara oira na itugita amacha atambe bakanoa na ikaro gosaba amacha omochi omonto agosinyoba kwa amacha asengenja asa koyarusia igakoretera obokomu ebinto bigo happen no nendagira ngo ikere yabura kinyeni kwanyora ng'ang'eni nchiyo nyina gasukuma gaika ka babaka kwama ditori sinini bakanochiko kenyore kenye kiara bosinyumo ogo kaye kakagima kwanyora nga eyene yari mechando kunyara kobage kutubwaterania anene mono gekubwaterania basubati gekora nabo bakoragera ikinka cyabo nabo bakoragera abana nabo bamenyete nabarabo asengencho ya climate change yeyega ngakituranyara ko batokoyeni kitokwane kinga amariogi y'abasubati aya ngakituranyara ko batokwane kinga nko bayikirani tore ngane yega ya mache ngakituranyara ko ngakitura ya soana ni eriko utangeme cyande ya climate change gakora rira nabo ari kunyago change ngakiko cya sehinde ngakitura akore tubakonye ekero gose tu ngakia basubati barakore bekonye bukabanye ngakia basubati barakore bekonye tikanda kwane point nabu gwatanga nabu bakoragerie nabu bakogenda atambe bachikorikia na kitora akore buna ntwa barai gose buna inwa barai ngakimura akore amariogi ito buna basubati akoreki gose nyatotara ikera sabarai ngakia basubati barobo wenda nkieke role kibabwento go play erikone kinga climate change teriko ba affect more error babwenete ko play is buna bono gutara gotiasa gutara se a long distance kolikia maji egento omno mosbati osomuna arakore is first of all is to conserve water we baligirerie biro ekere mbure kare gotu batacha machari they conserve for tomorrow's use naende ebuna omungina nimbwenerete nche mbeke indigererie birebi nsimeke ndagera I store food for the future use ekiagera there is a change in climate change naende nakia marioge itotorakore toyaimokeri aigwekane buna bononde maiga eriogiri gwekane nga yaya bagina tubwato bokong environment ya to affect number 1 ntobwena tatoe opportunity buna bangina as a leadership when we get this opportunity in leadership our voices will be echoed nabonda tenga amarioge ito nabeka wigwikana ekero ndabo morai naende ninyare gokurira abangina nga yaya omochando nore tobwate tokoreki tokonye ekero ndo morai kwararire